Пӱӱн 23 декабрь 2016 чыл. Мин пу кинделерні суурчам, но сылтаа хайдағ. Сылтаа пір. Пӱӱн піс «Хабар» газета редакция адынаң парчабыс Асхыс райондағы Ут аалзар, Михаил Еремеевич тӧреен аалзар, анда тоғазығ поларға кирек. 11 часта хайди кізілер тіпчелер, піс хайди чӧптескебіс. И анда, ну, библиотеканың 45 час полча, и 45 чазына хайди-да кинделер хоостыра піс анда редакция тоғынҷылары чоохтас полғабыс. Сыйыхтар идер, кӧрінем, кӧп нимес чізе. Минде ибде библиотекамда хазыланып, ам пу кинделерді таластыр полдым. Ӱнетін и аны пу Уттағы хығырығҷыларға апарып пирерге сағынчам, Ут аалдағыларны. Че, ам чоохтап пирерге сағынчам, хайдағ кинделер минің пар. Ну, пурнада ноға мин суурчам, аны чоохтап пирерге. Ну, хайдағ даа полза, пу кирек кинделер, пу минің библиотекамда ам даа парлар, ол пу сынап кирек книгалар, мин пу книгаларды прайзын кӧргілеем, хығырғам, тузаланғам тирге кирек, чуртаста хайди даа киліскен полған, кӧп нимес айғас кӧрерге ахча кирегінең, ну, аның оңдайларын кӧр кӧрерге чізе. А оңдайын істезіп кӧр кӧрерге кирек полған хайдағ даа піліс. А піліс экономикадаң, бизнестең минің кӧп полбаан. Ну, полбаандағ тирге кирек. Кӧп тиин, кӧп полбаан, саңай чох полған. Аннаңар айғазарға киліс парған бизнестең. Че бизнестең кемде хайди киліс парған пурнада, оңдай полған сетевой маркетингтең айғазарға, и аннаңар вот ам чоохтап парчам. Мин піди толдыразынаң алза, сын сетевой маркетинг, ол Amway компания, и анда пу Amway компанияның тӧстегҷілері Ричард ДеВос, я, аның анда книга пар, «Сострадательный капитализм». Ол пасча мында хайди компания тӧстелген, хайди олар пастааннар арғызынаң хада. Пір сӧснең, ол хынығ книга, пу Amway компанияның азахха турғаны мында прай чахсы пазылча. Че Amway компания ол хоруғ чирде ӧспеен, аның алнында Nutrilite компания полған. Сэм Ренберг, и мында Сэм Ренберг пасча хайди ол пастаан Nutrilite компанияны. Nutrilite компанияның анаң пол парча пу Amway. Піди мағат книгалар. Пу ам даа кирексіністіг нимелер, уғаа кирек нимелер, мин сынап чоохтаза, пір саринаң аяпчам. Харамнап ла пирчем, я, но андағ даа полза, пирерге кирек, хайдағ даа нименең кізі ӱлезерге кирек тіп сағынчам, пу ниме, сын нимелернең чізе. Пу мындағ бизнестің историязын пілерге итсе, уғаа танығлығ книгалар. Amway компания ол миллиардная компания тіпчелер орыстап чоохтаза, я. И сетевой компаниялар аразында амға читіре ол иң пай компания. Аннаңар даа мин сағынчам пілерге, ол бизнестең ары пілерге хайди, тӧстегҷілер сӧстерінең пілерге итсе, ол кирексімніг ниме. Мында паза пір кизек, пу MLM библиотечказы, мин хайди-да алҷаң полғам, ол Amway компанияда айғас пастаанда, ну, и книгалар хығырарға чізе. Мында ниме, кӱстенгем пілерге, нимедір ол сетевой маркетинг, піліп аларға чарир, я, оңдай принциптері. Анаң «10 уроков на салфетках», кӧбізі книгалар. Ну, классиктер пілчелер, мына сетевой бизнес айғасхан кізілер. Анаң «Новые профессионалы» мындағ. Вот, ястыр мында чох. Мызын талалығына парбассың. «Мы выбираем» или «Учебник сетевого маркетинга». Пу мағат книжка чох, мындағ орыстар пасханнар. Я, анаң «О чём молчит бриллиантовый директор?», «Сетевой маркетинг изнутри». Мына, пу мындағ сетевой маркетингтің оңдайларына пілҷең кинделер полысчалар пілерге. Ам, аннаңар. Мында кӧп нимес, пу андағ книга, «Золото и валюта». Пу книганы мин алған полғам ниме ӱчӱн, піліп аларға чир ӱстӱндегі экономиканың оңдайларынаңар, хайди алтын палғалыстығ ахчаның паза мында парча макроэкономика, к пониманию макроэкономики государства и мира. Пілерге сағынғам, нимедір ол экономика. И сынап таа піди пу книганы кӧр, оңдайларын, кӧмес-кӧмес историяны оңар поларға киліскен. Ноға алтын ол пӱӱнгі туста амға читіре ол типс ахча синінең синніг оңдай типс, ноға прай ниме алтыннаң синелче. Пу вот аннаңар кинде. Ам піреелері сағынчалар, ну, миллиардерлернің чуртазынаңар піл поларға, миллионерлернің чуртазынаңар піл поларға, хайдағ олар кізілер, я, хайдағ кізілер пай полчалар, хайдағ оңдайнаң, оларның хылыхтары пасха. Андағ істезігліг хандыра тоғыс, Стэнли Джи. Пу книга ам даа хандыра матлама. Мындағ книгалар, социологический исследованиелер, істезіглер кӧп ле нимес. И пу книгада прай хандыра піл поларға чарир, хайдағ хылых, хайдағ оңдайлар, миллионерлер, хайдағ хылыхтығ кізілер. 800-че азыра миллионер чуртазы істелче мында, и полғаннаңар піди чардыхти чоохталча, хайдағ кізілер ол миллионерлер. «Руководство богатого папы». Роберт Кийосаки. Пу піди мындағ матлама кізі, чир ӱстӱнде ол бизнес-гурузы тіпчелер мыны, я, Роберт Кийосакины, аны кӧбізі танча, прайзы танча бизнеске айғасхан кізілер. Аның, Россияда, мин санапчам, Роберт Кийосакины пілбинчеткен кізі чоғыл даа, бизнестің, мин чоохтапчам. Бизнес кізілернің кізі. Пу прайзын ӱгреткен кізі. «Руководство богатого папы по инвестированию». Нимедір ол инвестирование, хайди, хайдар ахча саларнаңар, ӧӧн принциптерінеңер чоохтапча пу Роберт Кийосаки. Кӧріңер, во что инвестируют богатые, но не инвестируют бедные. Хандыра книга. Мин мыны айабыла пирчем, но пирерге кирек. Хайди даа полза, матлама книга. Мынзы даа ізестіг книжка. Пу чуртаста тузаланарға, пілерге пу миллионерлер чуртазынаңар. Амды «Пророки во тьме», ксерокстар. Нимедір ол ксерокс? Ну, кӧбізі пілче, ксерокс хайдағ компания, ол миллиардный компания. Пу кинде нимеге полызар кізіге, хайди миллиард компаниязы, миллиардный компанияның историязы полған, тархыны чізе, хайди ол нименең пӱткен, хайди. Пазох пу, ну, аны пеер саларға кирек полар неке. Вот Релайт компаниязы хайди пӱткен, я, анаң Ричард Девос «Сострадательный капитализм», мынзы ксерокс хайди пӱткен, миллиардный компания. Мына мынзы пазох Паккард, Хью Паккард, пазох пір компания, миллиардный компания, я. Аның историязы. Мына вот пу мындағ бизнес тархыннаң кӧмес, я. Хайди миллиардер пол поларға. Или миллиардер пол полғаннар пу 20 векте чізе Америка компаниялары. А мынзы ол кинделер, ам полған на кізіге, хайди тирге кирек, ахча оңдайын кӧдірерге итчезе, полған на кізінің мизі ахча оңдайлығ орта тоғынарға кирек. А орта тоғынарға итсе, пазох андағ чӧптер пар. Ну, кӧрімге алза, «Как стать богатым». Пу технически уже піліс. Сынап та, я, 1000 оңдай ахчаны тоғынҷаң. Оңдайлар мында. Хығыр тузалығ ниме кӧп ле пар полар тіп сағынчам. Мин аны позым хығырғам прай, ну, мин аны ночь, ниме хығырғам, піл поларға, хайдағ рыноктар, трендтер тіпчелер, аны хайди кір поларға, ниме, хайдар парарға бизнесте чізе, аны. «Куда вложить деньги и как стать богатым» Россияда хынығ, идӧк кӧр поларға чарир, хайдар ахча саларға. Анаң мына «Как помочь своему ребёнку стать богатым». Хайди палаға пай поларға. Мында принциптер прай пар. «Как заработать миллион». 1 доллар кӱннің сай хайдар-да салып, я, инвестировать полып, миллион тоғынып аларға чарир. Нинҷе тус аразында. Пу технический піліс. Піди хынығ книжкаҷах. Мында ахчаларны хайда, хайди сачхан ниме. Оңдайлар пар, фондовый рынок, анда кӧп нимелер, акциялар. Ну, пу «Богатый папа, бедный папа», анзы Кийосакиның, мин пудур чоохтаам, я, мына, «Руководство богатого папы». Че пу Кийосакиның аны «Богатый папа, бедный папа» анда кинде пар. А мынзы узарынылған. Орыстар кем-де пас салған «Богатый папа, русский папа», «Бедный русский папа». Идӧк чыындылар пар, я, хайди Россияда ол кирек ӱгренілче, мында Кийосакиның принциптері алып, Россияға килістірілче. Вот мындағ кинделерні мин пӱӱн апарам ам от азар, и сағынчам, анда идӧк кӧмес-кӧмес чарыда чоохтап пирем. Нименең туза полар пу кинделер олаңай кізілерге чізе. А пу видеоны пасчам мындағ сылтағ ӱчӱн, хайди-да чуртаста бизнестең кӧмес-кӧмес налызарға киліс парғанда, хайдағ нимелерні мин, книгаларны тузаланғам, позыма кирчелеске чізе, а то пірееде кізі ундуп салча, сынап та хайдағ книгалар мин хығырып чыхсам тіп, а мында библиотекада. Ну, чадыр, я, пу книгалар минің ибімде, пу пілістің оңдайларын мин кӧмес-кӧмес пілігліг полғам, я, принциптерін, я. Че, вот аның ӱчӱн пасчам пу кӧзідігліг ниме. Алғыс ползын, кем кӧрче. Пазыныңар каналға, сірернең хада полған Сибдей Том.